This morning, I would like to share with you a lesson nga kadagiti amin kakabsat nga issues ken matters may panggap ti Christian life daytoy ti maysa nga kangrunaan ken kasisitaan. What is that, Pastor? We are going to talk this afternoon about the mind. Panunot. You probably have heard last Friday kakabsat ket adda iti nagbekkel man dituyen Pilipinas. May isa nga teacher ken may isa nga estudyante. And what is the problem? Well, ti reason na DJ hanlang nga DJ may isang estudyante dapat nakita recently nga may isa man na ubingan ti parikot na mo kakabsat modules. DJ may sa ti parikot na insinan sa ti kuaya, insinan sa ti gayem na ket han na maawat kakabsat. Isu nga nagpakamatay ket nagbagkel. Now, more and more people are suffering this kind of problem. So it is only right and proper that we address this matter at hand. Dito nga issue may panggap ti Christian life about the mind. So, dito pala pa nang ibagak ka dito, topic tayo kakapsat kat pa-check iti buo nga puso nga masapol tayo nga talaga dito. Natibker nga panunot, napigsa nga panunot, ken detay pakinakem kakabsat nga haan nga madupir. Although a lot of times humanly adda pa nagkapoy, ma-defeat ti panunot tayo, maupay tayo, ma-discourage tayo, adda pa nagriritirik na. But I hope that we could be able to address all of these issues through this topic this afternoon. So I bring to you our message entitled The 7 Biblical Ways to Fortify Our Mind. The 7 Biblical Ways to fortify our mind. Dagiti pito nga wagas, tapnon ti kasta ket maproteheran tayo, ken mapapigsa tayo, ti panunot tayo, madepensaan tayo ti panunot tayo against satanic attacks. 7 biblical ways to fortify our mind. I believe with all of my heart nga it does not matter how big your problem may be, or how great your needs are, or how huge the challenges that you are facing. If you have a healthy mind, you will be a victorious Christian. So, why, Pastor? Because the mind is the battleground. The mind is the battleground. Amin kakabsat nga banag ket it happens in the mind. Isu nga no ti mind tayo kakabsat ket weak iti depensa na nalaka nga gundawayan ti kabusor iti biag tayo. Ngem no uray kasanot panangatakar ni Satanas kada tayo, no natibker ti depensa ti panunot tayo kakabsat, ket kaslang haan nga kumna kada tayo kakabsat. Kaslang ti arig na kumano COVID ket no nakapigpig sa ti immune system mo ket uray may expose ka kadagiti tao, saan nga kumnaking ka DJ virus. Gaputa addaking ka DJ salunat nga kabailan na DJ immune system mo ket kayang-kaya na kakabsat nga labanan DJ nga virus uno bacteria nga posible nga sumrek yan tabagi. So, when your body, like for example, when your body is healthy, akat awan samsamirum di ngamin kakabsat. Uray ana to ubram, uray ana iti papanam, no napigsa tabagi, awan samsamirum na. Kastamot ti panunot. No napigsa ken na salunat iti panunot. Uray anya ti sarangten na kakabsat dayta nga tao. Awan samsamirum na nga problema. Isu nga iti dayti nga malem, I hope this message will be a great help to you of the 7 biblical ways to fortify our mind. What is the meaning of the word fortify? So let me give to you the meaning of the word fortify. It means to protect and is strengthen against attack. To fortify means to protect. Panang proteher. Panang salaknib. That's what it means.
to protect and strengthen against attack. Recently, kakabsat, I looked into a discovery. Uno deti may isa kakala discovery channel kalakadjay. Ti may isa nga na i-feature kakabsat kat deti Netherlands. It is very surprising to note that Netherlands has a lower level compared to the sea level. Nangat nga to kakabsat DJ level iti baybay ngem DJ daga. Ngem san damalay-layos. Can you imagine that? How did they fortify their land? Well, before the 1950s, earlier, in recent centuries, the Netherlands, kasi isot may isa deta kakabsat nga old cities, kan ancient digitoy. The Netherlands were being flooded. Grabe ti panakalaylayos da kakabsat ijay. Ket dagiti farmers, dagiti tattao, pinatpadas damot kakabsat ti nagar-aramid kadagiti barricade, wano dagiti dam, diki, nga DIY, do it yourself. But it was not strong and it was not mighty enough to be able to withstand nga mangsagip kakabsat digijay agdarison nga dalluyon no kasta nga umay iti bagyo ken layos. So they would suffer destruction, devastation. It caused them a lot of problem and headache. Until in the 1950s, the Netherlands, the government finally are done with it. Kat kunada, it's about time that we build a strong defense against nature. So what they did, in offer da kakabsat iti bidding, kadagiti amin nga nalaing nga inhinyero. Kat kunada, show us the best, not necessarily the cheapest, but the best kind of defense against flooding. So, nangabaktimay sa kakabsat nga company of which hangkumar recall ta pinatpadas ko in memorize na pintas tong i-share ko dito kung nagkamjakbot malagipon kakabsat. But there is a renowned company, a construction firm nga DJ impresentar na kakabsat nga design iti dam ket napintas iti panagsaad na kadagiti adati gobyerno. So, they started to construct and the people of Netherlands participated, voluntarily participated. And the construction was, not only that the construction was successful, but it was a success. Gaputa, idi umay kakabsat, digiti bagyo kun layos, nakatib-tib ker nga nang sagip kakabsat, digito'y daluyon nga agdarison nga mapan kadakwada. Except for one place. So, deti manan nga another location kakabsat. Again, nag-construct naman ng it's the biggest gate. Water gate. Isok kadaklan nga water gate iti intero nga lubong kakabsat. DJ binild up the giant. Gate kasi it will open and close. No awang bagyo, lokatanda tapnon dagiti barko, they would come in and out. Ngem no umayti bagyo kakabsat, they will close it. And it is so strong and sturdy nga uray di kapigsaan pa so far nga bagyo kakabsat kathan na kinabailan nga pinerdi. So the Netherlands were successful in fortifying their soil. Kakabsat, kastamot ti panagbiag ti may sa Kristyano. Mabalin nga adu dagiti pakadifitan pakadiscourage santay no dadduma. Nalakatay nga maupay. Nalakatay yung marba kakabsat ken mareba, marpuog. It's about time nga kunatayo, Lord, help me, show me, and I hope that with this message will turn to be a prayer for us.
Iti nga mensahe kadag bali na kararag kadating nga sangapa dagat ko na tayo Lord. Deti nga na-share nga message itang malem. Tulungan na ka apply so that I can fortify, I can protect, and strengthen my mind from satanic attack. Because once kakabsat, nagbalegi ni Satanas nga mang perdi ti panunod tayo, it will bring a lot of devastation upon us and the people around us. So, let us fortify our mind. Now, anak di kakabsat, dagiti enemies nga masapol nga sarangten tayo kakabsat. First of all, as an introduction, deceptions. Deceptions. Anak ka nga sa dati deception kakabsat. Dati deception kat they are seemingly right. They are seemingly good. Do you know what is the battle today? It is no longer between good and bad. Not good and bad. Naimbag ken dakes. But the real battle today is between good and seemingly good. Dayjay nasayaat ken dayjay kasla nasayaat. Ket no dadto makakabsat kas na nagrigat nga pagdasigan dayjay usto nga kwarta ken dayjay peke nga kwarta di ngamin. But if you have that discernment, kakabsat, di kad ma-discern tayo no usto no peke dayjay kwarta. Another is discouragement. Discouragement. And number 3, distractions. Dagiti adu kakabsat nga baka saliwanan dagiti pampanunod tayo. So, all of us can be a victim of these problems and enemies. It may not happen all the time, but many times or sometimes, ket marikna tayo kakabsat, nga da pa nagkapoy tayo. Hanyo ka di marikna kakabsat no daduma da pa nagkapoy yo? Are you honest to admit that many times mariknam ti agkapoy? Nga no mabalbalin ket hammo kuma kayat ti bumangon ng tibigat kakabsat. Nga no bumangon ka tibigat kat no mabalbalin awan kumat bang manggag mo nga problema kasi hanga nakasagana tagbiag mo. Kas lang hammo kaya kakabsat nga sarangten pelang digiti problema. You know, many times aglalalo when we are tired and weary and exhausted, we don't have enough strength to face all of these challenges in life. But you know what? I would like for you to know that in 2 Timothy chapter 1 verse 7, 2 Timothy chapter 1 verse number 7, the Bible says, "For God hath not given us the spirit of fear." Naitiday ting agundaway kakabsat, mariknam ti panagkapoy, gaputa ada panagdanag tariknam. That feeling is not from God. Mabaling ibaga tayo kat naintakwan. Exactly. It is human to be afraid. Tao tayo kakabsat, nga makarigna iti panagdanag, panagkapoy gapo iti panagdadanag kadagiti makapadanag, nga mangpadpadanag kada tayo. But you know, the Bible says, God hath not given us the spirit of fear. So if that's what you feel today, it should not dwell hanga dapat agtalinaed kada tayo dayjay nga rikna. Dapat kakabsat ket mapuksa kun natay ti Tagalog. No kuma deti gobyerno ni Duterte ket he fought against drugs. He declared war against drugs. So as God's people, we should declare war against fear. Masapol nga maiwaksi digitoy kakabsat nga panagdadanag nga gaday iti biag tayo. And then the Bible says, but of power. Inikkan na tayo kakabsat, iti bileg. Oh, you might say today, Pastor, that's what I need today. Kasapulak deta nga ingel, ita nga bigat, Pastor, ita nga malem. Kasapulak, Pastor, deta nga strength. Yes, I have a good news for you, because that is exactly what God gives. The Bible says, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. He giveth power to the faint, and to them that have no might, He increaseth strength. God is very generous
to give strength and to establish the hearts and minds of His people. And then the Bible says, God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love. Amen. One of the most powerful forces in the world is love and of a sound mind. What a blessing. Sound mind, kakabsat. So, the word sound means healthy. If you have a sound body, it means you have a healthy body. If you have a sound finances, you have a healthy finances. So the word sound means healthy. So how do we maintain a healthy mind? How do we maintain a sound mind? A strong mind? Okay? So let me share with you the 7 biblical ways to fortify our mind. Number 1, if we are going to fortify our mind, first of all, there should be this awareness. Dapat aware tayo kadayting nga ba nagkakabsat. Kasi hamo madil di problema, no hang ka-aware nga da problema. Am I right? Hamo maayos ti finances mo, no hang ka-aware nga da problema ti finances mo. Hamo maayos ti family, no hang ka-aware nga da problema ti family. So we've got to be aware of this problem so that we will be able to face it head on. Number 1, be sober and be vigilant. Be sober and be vigilant. Dahil ti command ti Apo kada tayo kakabsat in 1 Peter chapter 5 verse number 8. The Bible says, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. God is telling you and I today that we have an adversary. Ti adversary kakabsat, kat kaslaanay iti balay. Kasla bisokol kadagiti pagay. They consume. They eat you up. They hinder your growth and the success that God wants for you and for me. So, dapat tibiyag te nga Kristiyano, inaldaw kakabsat, si papanunot ka, nga no apay nga mariknam ti panagkapoy, no apay nga dumteng ti saksakit no daduma, no apay nga dadagiti tao nga kasla isudat agserbi nga kabusor iti biyag mo, because there is an old devil who wants to oppress God's people. Kaya't natayo kakabsat nga i-oppress ni Satanas. So, what we need to do is this. Live in conscious awareness that there is a war between God and Satan. Good and evil, between right and what seemeth right. Even now, kakabsat, as I preach, mariknak iti struggle. Even now, as you listen, maritnayo kakabsat, ti struggle ti panagbiagyo. Why? Mabalin nga kunatayo, dating amin, kasdeng amin. But the truth of the matter is, at dain niya sign ni Satanas kakabsat, nga mangsisiim iti panagbiag mo, kat kitkitaan na kakabsat iti pamatim, and he wants to make sure nga han ka grow iti pamatim iti apo. Nga han ka umasidig iti apo. He wants to hinder you. The devil wants us to forget that life is a spiritual warfare. You and I are engaged in a spiritual warfare. At datayo kakabsat nga na-engage iti panakidangadang iti kabusor iti innaldaw. He hinders our spiritual growth and fruitfulness. Here is the point. You cannot advance in your Christian life without encountering a series of spiritual warfare. Hanggang nga makapag-advance, hantay makapag-grow ti Christian life, nga awan digito'y spiritual warfare, wano digito'y struggle, nga intayo sarangten kakabsat, iti biyag tayo nga kas Kristiyano. So the bottom line of this ay ito, every day of your life, every moment, you must be aware ni Satanas kakabsat kadagsisiim.
walketh about, seeking whom he may devour. And he wants to attack your mind. He wants to take a foothold in the mind. Anat ka na sa ti foothold, kakabsat, stronghold. Kaya't ni Satan ti agpatakder yan tabalay tayo, iti umok nga mabalinda nga pagitlogan, kakabsat. May sa nga banag nga ikabil na ijay, kaslang ti arig na data. Deti may implant king ka nga something, nga uray yan nagpapanam, kalagiti mabuybuya, nga uray umadayo ka, kakabsat, pindutan lat pulis, agkuyag-yag ka. You try to run away? Ano tawag di dyan? Taser. Ha? Taser. Taser? You call it taser? Taser. I don't know if I pronounce it right. Pero i-implant daking ka na dyan nga taser, when ikabit daking ka, kakabsat. So that if you try to run away, kat pindutan da kakabsat, agkuyag-yag kalata. That's what the devil wants to implant in your mind. Nga uray makigimgimong tayo, basbasa tayo ti Biblia, kaya't nat mangisa at dagiti stronghold yan da panunod tayo, nga negatibo ken bambanag, nga no kalbitan na kakabsat, kat talaga nga matipuog ka. Katamuyo ti panagbiag tayo, aware tayo, at dada dagiti banag, nga nakalaklaka nga pakairitean tayo kakabsat. Bambanag nga nakalaklaka nga isut pakaupayan tayo nga sigod. Nakalaklaka nga iso iti pag-give upan tayo. Digijay ti makuna nga stronghold ni Satanas. Kalbito na latsang kabatit kakabsat, makuyag-yag tayo. That's why we need to be sober. Kat digito'y kakabsat nga pampanunot, masapol nga maadresan, babaen ka digiti sasaw iti apo. Tapnon mapmaykat, marakrak digito'y nga stronghold ni Satanas kadigiti pampanunot tayo kakabsat. So now that you are aware that there is a spiritual warfare, that the fight is something you cannot see, but it is real. Number two, therefore, as I give, number two, we need to maintain a spiritual and godly perspective. If you're going to fortify your mind, dahito iti dapat maintainaran tayo kakabsat. A spiritual and godly perspective. Life is all about maintenance, or one of the things essential in life is maintenance. Iso nga, digiti hotel, they would pay crew or a team of people to maintain its facility. Am I right, kakabsat? Kat isot may sa nga adun sa nga pagubraan dita, ngem awan itata pandemic, maintenance, service, housekeeping. That is how important maintenance is. Kapadasan yun kakabsat, tinapan nag-hotel, itimay sa nga alagat, I don't think nga natapok ti hotel, dito yung dado mga Asian countries kat no dado magat saan na napintas ti maintenance na. Mapangkag hotel, okay, nakatsambaat, nakalaklak ako na, nga magikikis ka tinga trabi, kaputa, dagtataray nga bao ka da, ipis ka kabsat. Kat maariyak ka pa yung agidda, kaputa, no angutom ka kabsat, kat kaslat, na mabula ng hananasukatan ka kabsat, ti arpaw na. So what do you call that? It's poor maintenance. Kat kastamot ka kabsat, iti lugan, iso nga, di ba, no gumatang kat brand new, siguraduem nga, surutom DJ prescribe nga periodic maintenance na kakabsat. Tapno ma-maintain mo DJ quality na that your car will always be roadworthy. Nang runangad lang ditayan tayo didang kakabsat kaputa milya-milya adayo kakabsat ipagbibiyahyan tita tao. Mapanagubra mesa 2 oras deta biyahyan na tapno makadanon di agubra kastan tubanon no agawi da pagubraan na. So, every day, kakabsat, you are incurring miles and miles upon miles yung mileage talugan mo. So, if you do not have the diligence, no hanggang nagagad, nga magpa-maintenance talugan mo, akat awa na kakabsat, alis tong agperdi. So, deti panunod tayo kakabsat, masapol na mo ti maintenance. Do you realize that?
No dadto magakabsat, deti labagi tayo at mente na rin tayo ng ditay amo nga mente na rin nga nasaya at ti panunod tayo. Naka very sensitive, very serious tayo. Ti panang maintenar iti physical health. That is very important, but never ever fail to do a necessary maintenance for the mind. Kat ti kasayaatan nga pang maintenar tayo ti panunod tayo kakabsat, kat spiritual and godly perspective. Masapol nga i-calibrate tayo nga kang kanayon ti panunod tayo. Let us see to it nga digiti pa nagpampanunod tayo kakabsat na espirituan ken na Diyosan. Once nga haan tayo nga kinita nga iti mindset tayo ket na espirituan ken na Diyosan kakabsat, nalakana tayo nga ribbaan ni Satanas. Once nga karnal ti panunod tayo na ilasagan na inlubungan, puro dinederep ti adda ti panunod tayo kakabsat, nakalaklakan na tayo laeng nga isway ni Satanas. Nakalaklakan na tayo laeng kakabsat nga i-distract iti kabusor. That's why we need to maintain a spiritual and godly perspective. How do we do that? Let me just show you several verses. Romans chapter 12 verse number 2. The Bible says, "And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God." In Ephesians chapter 4, verses 22 to 24, the Bible says, "That ye put off concerning the former conversation," meaning, you need to change oil every day. Change oil. Talugan kakabsat, no hamo change oilan. Arat mapasamak kada di mga kinana. If you don't change oil, no kunana dita company nga nang gatangam talugam mo, kat kunana deta 10,000 kilometers or about 5,000 miles, 5,000, 6,000 miles, you need to change oil. Kat kunam, adula amin nga change oil paggastuan basta gimataklugan ko patarayak latan. Kat 20,000 kilometers, 30,000 kilometers, di ka pinag-change oil. Apo kakabsat, maperdi ta makinatalugan. So kadatay nga anak ti Apo, DJ daan nga grasa yan ti panunod tayo, masapol nga masukatan iti baro. And every day, we've got to practice a renewed mind. DJ daan kakabsat nga grasa iti panunod tayo, maikat dapat dayjay. Kat every day i-practice tayo nga ti panunod tayo, dayjay baro akanayon nga oil. The renewed mind. James chapter 1 verse number 8, the Bible says, "A double-minded man is unstable in all his ways." Romans chapter 8. Romans chapter 8. Let's start from verse number 5. "For they that are after the flesh," dagiti na ilasagan ti pampanunuton na, "do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit." So masapol kakabsat nga everyday, ginadyosan lata iti panunuton tayo. No nagdingag kay kadete preaching kan mensahe, di kalman ti bigat dito eh. Kakabsat. Nakadakdak kailang makatulong king kadijay. Review that lesson. Ways that a godly person think differently. Among tinadyosan nga tao kakabsat, natalged iti puso na, kan panunot na, nga uray ti baetan, dagiti adu nga nadagsen nga problema. Kakabsat, ket makita na iti yapong agtrab-trabaho iti panagbiag na. At tinadyosan nga ro di panunot na. Ammo na nga minentenar, tinadyosan nga panunot. Kakabsat, live in constant awareness of God's presence. 1 Timothy 4:8. 1 Timothy chapter 4 verse 8, the Bible says, "For bodily exercise profiteth little, but godliness is profitable unto all things." Tinadyosan kakabsat nga panunot ken panagbiag, ket maited na iti adu nga benepisyo kadagiti amin na banag. Nakita niyo di kalman ti message, godliness is a lifestyle. Hanlang nga dapat maging godly tayo no gimong. Hantay lang dapat nga maging godly no dingeg kat preaching. Masapol nga day in and day out at the godliness ta panunot mo. Tapno digiti amin nga aramidem turungan
ken sanggum kakabsat, ma-experiensyam jay benefit nga maited iti godliness ken ka. Why? Because look at the Bible says, but godliness is profitable unto all things, having promise of the life that now is, dagayam karina kakabsat nga ito ti Apo, kada iti agdama nga biag, and of that which is to come. The opposite of godliness is ungodliness and worldliness. Hanyo kakabsat, han kayo nga dapat maalangan nga mangusar ka, digiti nga balikas iti language mo ti everyday. Hanadakas nga kunam ti sarili, madimanan worldly man ti pampanunot kon. Madimanan ungodly manan dagiti pampanunot. Lord, tulungan nak Apo nga may incline ko ti panunot ko ti godly. Hangke nga agalangan nga mangusar dayta nga lengguwahe wenno balikas the everyday of your life. Because godliness is a lifestyle. Naipakita kiti kalman kakapsat, nga uray ti panangmit tayo kadigiti basic body needs tayo, masapul nga na Diyosan tayo gayam lata. As the Bible says, whether ye eat or drink or whatsoever ye do all to the glory of God. So uray mangmangang ka, unuan yaman tayo inumam, kat panunutom nga aramiden nga pakaidayawan iti Apo. So kung unag iti kalman, kadagkat katawa dagiti kakapsat, mayat nga rod nga nagsidatat iga daw, sa kanang ipandida ti duwang red horse, kat kunam, Lord, manganak ken uminumak ti red horse para ti pakaidayawam. O God will not be glorified. So awan godliness kakabsat kaday nga panangan mo. Kat no kasta ti biyag tayo kakabsat nga ditay ay wanan ti panunot tayo. Ang kamasurpresa no dumteng itinalaka kakabsat nga panakaupay. Ta ditay mo't nga minentenar nga nasaya at ti panunot tayo. So brethren, we need to discipline ourselves and maintain a spiritual and godly perspective. Kadagiti parikot, dapat na Diyosan di mapanunot mo. Nagado nga mabaling ko nga maisarita, kaday ito nga punto kakabsat. Nakaad-ado. Ti banag iti Bible nga mabaling ko nga ma-share. Ngam sapay kumata, maamiris mogot ko ng Lord, realization kanyak detoy. Kasi, paiso, no, daddo magat, kaslahan ko mala pampanunutan, dagiti pampanunutan. Ala jak man am amirisan no usto dawon no madi basta ti amok ket may lata ami nga pampanunutek. Anyway, number 3 kakabsat, how to fortify your mind. The Bible says in Philippians chapter 4 verse 8, number 3, finally brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Number 3, dwell on excellent virtues. Dwell on excellent virtues. Anat ka na sa unti excellent virtue, Pastor? It means a moral standard. Masapol nga daiset mo nga standard ta panunot mo to maintain its quality. Tapnon na basta-basta kung bagagat daiti panunot tayo kakabsat, masapol nga adda disiplina tayo nga mangkita nga hana dapat basta-basta lata dagiti pampanunutan tayo. Amoyo nuhaan tayo nga i-exercise ti disiplina ti panunot tayo kakabsat. Narigat tayo nga umangat iti Christian life. Kitam dagiti members nga nakabaybayagan kakabsat iti church. Ngahan na mo nga surutan dahito nga disiplina, ti moral standard ti panunot na kakabsat. Makabaybayagan nga man nag-grow. No daddo mapay papaanawa iti church. Atahan namat iset dayjay dapat nga moral standard ijay panunot kakabsat. Now, makita yung kadagiti bambanag kat halos kaadwan na itatala, makita yung made in made in China. Made in China. Kabsat. Kat alakat kakabsat, haan nga dede panang perdi ayang alakat ni Trump kat medyo maditrik na ti China ita. Ngam no made in China ko natayo, nang runat diti Pilipinas kakabsat, no made in China ko na, medyo hanggang unay nga ako believe. Why?
because of the kind of materials they used to build that item or that product. The way they build it and the materials they used, it is called substandard. No kuma grade, class grade 10, ti usaran da nga material kat tingkabil da kakabsat kat no kuma kwagat no 10 kuma de kapintasan kat ti kabil da kat 5. Iso nga nalaka. Cheap. So nga dati kung kunate nga kang kanayon, you get what you pay. Nakaragragsak ka, uy, nalakate nagatang ko sika. Okay? Dual daw pela kakapsat ka, dagkanuskos ka ti ulaw. Ah, oo. Kala di na pang gimatang kakapsat ti bangbanglaw. Kunana kat, dito yung bangbanglaw. Nakabangbanglaw. 7 dwarfs, kunana. 7 dwarfs, di bangbanglaw kakapsat. Nakabangbanglaw, ngagpaisaw. Magkano? Kunana di Pilipino kat. Pag sa mall, 5,000 to. Pag sa akin, 500 to. Apaw. Kunana, 90% off. Kakabsat. Imatang ang kakabsat. Okay? Hindi nagawi doon, pusi-pusit-sit na. Pagatlong aldaw kakabsat, ipusit-sit na, awamot ti nabanglo nga angot nan. Nagawa awamot tin kakabsat, ti banglo na, napan nagsubli ka di jaglakot ko na. Sabi mo mabango to. Bakit ngayon? Hindi na mabango. Hindi na magandang amoy. Kat kunana DJ Muslim, mabango yan. 7 dwarfs. Kat kunana DJ Pilipino, hindi mabango, wala na. Tignan ko nga kunana DJ Aglako. Oo nga, hindi na mabango. Siguro patay na yung duwende. 6 dwarfs na lang yan. Patay na yung isa, kaya mabaho kunana. Kita yung kakabsat. Nutiltila da paggatgatangan tayo. Amen. Kantiltila da magatgatan tayo kat hanggang to naragsak ka DJ nga ginatang mo kakabsat. Kastamot ta panunot. Nuhan tayo kakabsat nga mente na rin nga dapat disiplinam di panunot mo. Nga hamu iyalaw dagitay banag nga amum nga mangperdi ta panunot kakabsat. Kat detay tiltila dalat ta kakabsat ti paspas na gantay di panunot tayo. Talaga nga maperdi tayo kakabsat. Iso nga ti Biblia imbaga na think on these things. Digito iti dapat nga panunutan. Kala ti arig na kakabsat kat physical diet. Abang ka kumamangan yan ta buffet. Kakabsat, adad ti agtigtigirgir ti taba nga sweet meat. Kakabsat. Adad ta iti agay ayos ti mantika nga lechon. Adad ta ti aruyot ti mantika nga pansit. Katadad jay kakabsat ti salad nga palang. Ken parya. Anat pilyem nga kaneng kakabsat. Amen. Siguro ko na ni Brother MM, Pastor, all of the above. Pwede bang all of the above? No adda tao kakabsat nga na disiplina iti bagina. Kuna naging ka, hamo kang kanen di kita. Deto iti kanem. Si kamat, gaputa, ti pagibasbasaram latagat appetite, haamot nga health. Appetite latta kakabsat. Agat ka. Apaw kakabsat, agawit ka nga dete. Uray lang maulaw kat suya di mantika kakabsat. Amen. Amuyo kastamot ti panunot. No tila pagibasbasaran tayo kat kaladete kay kaya tila tanga pampanunutan kakabsat. Maperdi tayo nga talaga. Isong I hope nga maawatan nyo itata. No kayat tayo ti panunot nga natibker nga sumaranget kakabsat. We need to dwell on excellent virtues. Kuna tayo Lord. Search me, O God. No addada ka di ti pampanunot ko ita. Nga isuda kat sana makay ayo ken ka kat makaperdi kanyak Apo Dios. Ipakitam tapno digitoy kat iwaksik Apo ida. O kasat ida kanyak Apo Dios. No addati panagrasrason kanyak nga saan nga mayan natop kadagiti paglintegam Apo. No adda dagiti panagrasrason kanyak nga may makalabag kadagiti pagayatam Apo Dios. Ipakitam kanyak tapnon ti kastagat iwaksik Apo ida. That's how to fortify the mind. Katamuyo, imaysa nga country nga da disiplina na kakabsat. Kita nyo ta Singapore? Napang kita Singapore ang kakabsat?
Ni Preacher Glenn, hindi na pangkam di Singapore, kunaan kat kasla Hawaii. Aya, nakamahimayat na ka, disdisiplina mo ti tao, jay kakabsat. Naladaw nga mangrugi ti aldaw ti tao, jay. Kasi around 8 or 9 sa, ti rush hour sa jay. Usually, most Asian countries, and I'm not sure, maybe dito US, ti rush hour tayo got from 6 to 7. Yeah, around 6 to 7:30. Ngam di Singapore kakabsat kat mga 8. Aging gana mo't kakabsat ti rabrabi iday jay. Ngam makitam ti tao kakabsat ti disiplina na. Kung makitam ti tao jay, manmanot na lulukbag nga Singapore yan. At magmagnada nga mapanagubra, nagpapaspas da nga magna kakabsat permi nga talaga nga kasla brisk walk amin di panagna di Singapore yan. Ha? Kakabsat. Kat amuyo na kamay mayat ti ekonomiya kan ti gobyerno ti Singapore sa totoo lang. Hanakas day ti Singapore idi. Ngem ada nagturay nga tinaga nagat ni Lee Kuan Yew. Kat very strong leader, very firm. He has a very sensible kind of thinking and a very firm leadership. Impakat na kakabsat. And Singaporean took his word seriously. They took the law seriously. So nga nakapimpintas ti Singapore. Mesa kakabsat nga papanan ti adu nga turista itata. Nakapimpintas ti Singapore. May iba kakat ay sumot pelat na panag kakapintasan. May sa kakapintasan so far. Mabaling at dadan tubig. Ak pinapantad Japan. Dapan lang kakabsat ngam Japan awampay. Yeah. Ngam among umapal ti Pilipinas, sana parang Singapore tayo. Ay, kakabsat. Managinip kang gising. Agingga nga nagdisiplina at Pilipino, kakabsat. Mangangarap na lang tayong buhay. Yan, totoo yan. No, hana willing ti Pilipino to take the law seriously, to take the government seriously, and to live a disciplined life. Awang kakabsat. Adayo ta Singapore nga maabot ti Pilipinas. Kung kuna tayo, sana parang Japan tayo kung kuna tayo dito. Sana para tayong Amerika, awa na kakabsat. Deta pela traffic, pag kuna among kakabsat, kasano, kasla na dait-dait kakabsat, iti luglugan yan ta kalsada nga, nagriyat yung maupas, awang may tagpabigay. Sa atin ko na, sana, puro sana all na kakabsat. Amen. Ti dapat na deta, sana all, take all. Anong nasol ti take all? Take ulam, tapos di kastagat mamurmura yan. Amen. Sana all kung kulagat, take ulam kit, di tapno, doon, agreeing ka kit, di tapno, agtrabaho ka, agubra ka. Muyo kakabsat, kastamot ti panagbiag. Kaya tayo iti biag nga nasaliwanwan, kaya tayo iti biag nga natibker, natalna, ngam dapat willing tayo nga mga daptar, jay disiplina nga kasapulan nga ipakat tayo kadigiti pampanunod tayo. Deta kakabsat. Number 4. May kapat. Pating gatay pelad to. Ituloy tayo tumaminsan. 7 ways to fortify the mind. Number 4. Iti kakabsat. Iti mesa nga kalasag tayo. Awan soldado nga makigubat nga awan armas na apulos. Mabiling nga ron nga makigubat ta soldado kat kuna na black belt terak kuna na kat sangon namot di kita kuang kakabsat nakakanyon kada naka-armalite Sir Erwin mabaling nga ron Sir Erwin nga kunam kat sangom di kita naka-armalite kada nakakanyon kada naka-laser kada naka-sniper kat black belt terak agkakabil tayo kunam awana isang bala ka lang na manabtuog kan. So masapol nga damot kakabsat iti armas ken kalasag mo. Ana dayjay pastor? Prayer. O kakabsat. Uray kasanot kinakapoy mo no nagkararag ka. Han nakakaya ni Satanas. Pray for your concerns and needs. Pray for your concerns and needs. Uray kasano kakabsat iti kinakapoy tayo. Kinano mo iti panagbiag tayo. Kinano mo iti knowledge tayo kakabsat. Kinano mo, dagiti resources tayo, no nagkararag tayo kakabsat. Hanatay kaya ni Satanas. No naintawan, kayang-kaya na tayo ni Satanas. Nasurukan nga 4,000 years nga ni Satanas kat kurkurirwan na dagiti tao kakabsat.
pagayaman na dagiti tao. Ammuna kakabsat ti pangilkilikikan na iti tao. Ngem no ti tao nga nakapoy narasiken narugo ket nagkararag kadintangad na dagiti pamati na kinita na iti apo ket kunana Lord tulungan na. Kakabsat han nakakaya ni Satanas. We fight our battles on our knees. Iti dayto nga gundaway mariknam nga kasla kabsat kumapoy tariknam. Tapanunot mo. Mariknam nga kasla hamukayat ti maganggagpelang ita ti problema ta kasla narigat mo nga sangwen. Brethren, masapol iti panagkararag. 1 Peter 5:7, casting all your care upon Him, for He cared for you. Iyapo kakabsat, ket ipatpatag na ka. Amuna ka nga ilalaan. So nga kunana ti Bible, casting all your care upon Him. Ibagam lang iti yapo kakabsat. Kunana ti kanta ti Ilocano ket kumararag kalaeng iti namarswa. Ha? Kumararag kalaeng iti namarswa. Kunana ti jay? Taisut sungbat ti kasapulang. Oh, di ba? Jack may kabesang kakabsat dinayon na. But prayer is the strongest, one of the strongest weapons of a child of God. Kunana nga ro di may nga pagsasaogat. No ti may nga Kristiyano nagparintumon ket nagkararag ni Satanas kakabsat ket agpagirgir. So nga kakabsat prayer. Philippians chapter 4, 5 and 6. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, verse 7, which passeth all understanding, shall keep your hearts, i-fortify na, and minds through Christ Jesus. So nga kakabsat, deti kararag na bayagan nga weapon ti Kristiyano nga maging gana ita, isupelat weapon tayo. Pray. Ibagam ti apo ta parikot mo ita. Ayan. Ibagam ti apo ta pakadagsanam ita. Ibagam ti apo deta pagdandanagam. Ibagam ti apo deta kasla pagkebaan tarik na. Oftentimes we face intense pressures. It trouble our mind. But we need to pray it to the Lord. Kunam, Lord, I come to you right now. I need your help. So these are the first 4 points by which we can fortify our mind. Amen? Tips di giti kakabsat. Biblical tips. I-review tayo man. Number 1, be sober and vigilant. So dapat aware ka ita. Mabaling ada parikot kang problema. Ngam tilikudan di gitoy adda ni Satanas nga mangopres, mga takar, ket mangisaad dagiti stronghold ta panunot mo. Number 2, maintain a spiritual and godly perspective. No kasano nga importante ti maintenance ti lugan, maintenance ti bagi, nang nangruna pay ti panunot nga maintainaran tayo. Number 3, dwell on excellent virtues. And number 4, dati virtues, moral standard, pilyem dagiti dapat apang panunutem, kararag mo ti apo, nga ipakita na digitay panunot nga makaperdigin ka. Number 4, pray for your concerns and needs. Ti apo ti madaydayo kakabsat. Sapay kumata dito nga mensahe kat dakkel iti maitulong na kada kayo kakabsat ti pamatiyo, kundi pa nagserbi tayo iti apo. Madaydayo ti apo kakabsat. Kahit awan sa mo ni Pastor Johnny Giant, makita kakabsat, but manalangin tayo. Let us pray. Naindaklan nga Diyos, umay kami apo kan ka. Anugutin mi apo kan bigbigan mi, ti kinakapoy mi. Ti kinanumumi apo Diyos, ti kinarasi. No dakam lang apo, nalaka na kami nga ribreba ni Satanas, nalaka na kami nga pisang-pisangan apo. Nga magyaman kami, tada digitoy nga imbalakad mo. Nga rebeng nga aramiden mi, tapnon di kasta maproteheram mi, kan madepensaan mi apo ti pampanunod mi. At yung muna ti amin, nogring kami ti bigat, sapol nga aware kami that we are engaged in a spiritual warfare. Nga masapol nga ti panunod apo, maintain na rin mi apo, saan lang nga ti bagi, saan lang nga ti balay, saan lang nga ti lugan, saan lang nga ti gamit mi, ti masapol apo nga maintenancean mi, nang nangruna pa iti panunod apo Diyos. Kat ti pang maintain na rin mi ti panunod mi,
Digiti pampanunot nga na Diyosan. Digiti excellent virtues, Apo. Kat may kapat, deti pa nagkarkararan. Dear Lord, no i-apply mi digitoy nga bambanag. Kala di illustration ti lugar nga Netherlands. Nga uray kasanot kapigsa ti bagyo kan layos, nga gapo iti baybay. Natal na Apo iti panunot dagiti tattao jay. Gaputan na tibker DJ pinatakder da Apo nga digi wano dam. Nga mabalin nga mangsarapa Apo mangsalaknib kadakwada digiti umay nga layos wano bagyo Apo. Kastamot kada kami. That Lord God, ala tulungan na kam ngarod Apo Diyos. Ikan na kam ti talged, talna, talingan ti panunot Apo nga mangsango ita nga lawas. Kadagiti responsibilidad kan digiti aming aramidem Apo. Kuam ti gloria gan pa nakaidayaw. In Jesus' name we pray. Amen and amen.